Phung kaham jotono no, tini hwnkhe nari ko salsa, salsa bachajak. Mani khe satung tungjak ta tini khe. Watwi ya tini. Iko mo nadi. Buphuru jeng kiyokno. Kiyogwi thangna nangya khe kwnwi. Phungo kiyok khe waisa dotino hoi thangmo. Oro chini thalik bwsa. Oro bo achai tongkha. Yang bo tei kaisa tong. Chini tola ang bwchwlwi sa sari rwbwlang hwnkhe torogwi thango ta achainai. Hwnkhe goyam ang kaimani, goyam ang kaimani, hwnkhe babu kaimani, kaisa tongo ang kaimani ko, kaisa ang kaimani, obo tongo ang kaimani, yang je chikon chikon khe ang kaimani mang. Nari bahai khe pura bor bar tongo kaham kaham khe. Sab sab samo chwngle chao. Tei yang rogo tong. Jesa kholdi aswkno belai ri phaimo. Tabuk hwnkhe ang thaichuk mwkhwi chanani bagwi thaichuk mwkhwi swnamjak, hwnkhe mosono ang thapao sogwi nai hulmasa aswk khe kupruli ang kuprui se maliya. Hwnkhe no chasinai nai naidi kaham wng tongkha. Omo hwnkha khe chwng video khaina hinwi no kaisa thaichuk mane YouTube rogo bo short video o nugo. Mote hai khe bwkhang saka o phuljak, moso rok som rok phuljak hwnkhe chwng ma twi kheno onek kosto khai mo yakrok bai suka bukur khukmani, ampore onek kosto khai, onek kosto khai se chwng bukur khugwi nai moso guri buli rwkha, moso guri som tai chini rok kisa buli ri rikha, hwnkhe bwkhango mwchangwi tongkha nai naidi mo, ang khe naithokjagwi tongkha, hwnkhe photo rok bui paikha video rok khai paikha hwnkhe o ta khe chasinai bono, ang bagwi nai khagwi nakha moso rok nangjak ani yago nog nukmankha na pura. Ma watwi suwannai tongkha ble. Nobo sip sip. Ma mar khana mar phaikha nari. Ma ang lori tongbaikha thaichuk teibo lori suka. Tang lori sinai. Omo hwnkhe chwrairokni frock, ekdom chwrai bwsa achai o rok ni kuphur colour hwnkhe, but eko kormo colour hwnkhe omo hwnkhe tei kisa torjak rok ta kisa himwi mandorok rok phano se chagani makhung mandorok rok phano chagani ta. Hwnkhe omo kwnwi ang supmani bahai nai naidi puila o to kuphur to phunuk paijak nongno. Hwnkhe jara nukya khorang nai naidi sabo nang comment khaidi. Dara ni bwsarok, bachwi ni bwsarok, kaka ni bwsarok, buai ni bwsarok da achaijak nongni sab sab ni na. Nai nai baidi, hwnkhe nangkha hwnkhe ang bai contact khaidi. Tra naithok kha nai nai baidi, bobo naithokjak bai kha norok, ang khe kuphur colour no naithokjak sukha, omo chop chikon sa kaham wngwi tongkha. Hwnkhe kormo bo naithogo, haiphano kuphur swkang supmani ba kuphur kisa naithokjak bahai wngwi thangkha ta ang. Puila namani ba abo puila supmani ba. Haino hai tini bo thaichuk mwkhwi chana nai tongo, tamni hwnkhe tabuk to thaichuk paina naibaikha, mane kwthwng aswlang rok paina naibaikha, ta bemuk se muna naibaikha, hwnkhe mo ba aswlang no hwnkhe mane oro mwkhwi chana muchung phano masa kwlak kumun mangwi thangbainai hinwi nai chanai, tabuk khe daily no chawi narwk sinai hinwi nai tini bo hai hai chana hinwi waisa no swnamjak. Tabuk hwnkha hwnkhe rang rok kwrwi ba aswk parlour rogo bo thangmaya ba, nogo no facial khai nai tongo, oro lebu bwtwi bai obo rijak tongo modu, tabuk hwnkhe oro coffee 10 taka damni ri rikha ang. Nai naidi, coffee rwmani pore o hwnkha hinkhe ang bo rwnai tam beson, gan beson se tamjani boyungo dai tonmani bwla tamjani bahai wngwi tongkha, haiphano ang bono tabuk obo rwnai ta goli ri rwnai, hwnkhe norok nukmankha ang goli ri rikha waisano, tamo ang bono mwkhango phulnai, nai naidi tokhi, hwnkhe tokhi hai wng tongkha mwkhang. Mwkhang to phulya bai khe ang totra o phulnai, but camera ang saichung aswk video khaimaya ni bagwi ne ang phul bai ne ako bai ne waisa no sumai ako bai se nongno phunuk sinai. Pura ani kwsa tongo do o kwpalo, amoni bagwi ne aswk khe yok kha kwsa o go bai ya diba. Lebu bwtwi nangwi ta, hwnkhe tabuk ang bono 20 minute ni pore suinai norok bai malai phinai. Naitongdi norok. Eko nainai di finally magic hai wng thangkha ani mwkhang change wngkha nainai di. Ang khe tok saimanya hwnkhe totra bo phuljak ba totra ni bo sukha. Khe twi tugui ang tabuk twi tuguganai. Khe ani yaktwk bai totra rok mili nainai di phulmani kunu change ta wngkha. Twi tugui phaikha bwkhwnai rok suinai ang kuinai hwnkhe ani bwkhwnai agi mar kheno kogo hwnkhe tabuk aswk kokliya tamo phulwi kokya wng abo ang nokno. Tei kaisa video khainai sai khwna rwmano, hwnkhe ang tamo phul abo nokno phulwi bo phunukgano. Hwnkhe muya tamo muya jora phaiya diba, muya sakha hwnkhe bwkhwnai mar khe ani to ekdom haino thuk ang hwnkhe haino komung rogo poito kogwi torogo. But tabuk hwnkhe abo phulmani theke aswk kokliya ta. Ani mokol bori yongpha khai wng tongkha phaksa phaksa, swina nangwi tongkha. Bazar o thangjani bagwi swijaya wngwi tongkha. Finally ani bwkhwnai rankha eko. Fan tola bo rogwi tongmung tongmung ranwi thangkha tang mai sakhnai. Sibo kotorma abo, sibo kamphur ko. Bwthar nakha. Hai pora khitong sa hai kolor tong. O swkang rogo nukjak sabono but narwk maya ta tini khe wngkha. Bai sora thangwi tongo tabuk. Nai ang bolong ma wng tonglaikha. Hwnkhe tini ni bagwi aswk no wngsinai ani video no paiyasak nai tongmani bagwi jotono no hambai.